Tumi ki dukh ase? Ahibi to, ahibi to. Hat tinya. Hello viewers, apni khan welcome ase my channel te. Aru moi ekta video ase, etu bishi bhal video ase. Heal Nagaland movement la ase, The Awakenings Prophetic and Healings Ministry la ase. Aru bishi bhal video ase, apni khan bi video skip na last tak sai dibi. Aru isor para manu ke mari na chui na tai khan la dukh dard sob bhal hoi jai ase. Bishi bhal lage ase sabole. Aru etu bishi toh Nagaland te ase. Aru bishi toh Nagaland te Christian manu ase, tai khan bishi bhal manu ase. Tai khan pratna bishi bhal pa kuri thake. Aru kun manu ke hoile bi tai khan bishi help kure, digdar time te aru dukhi manu ke, sob ke manu ke help kure. Tai khan bishi bhal manu ase. Ami etu kobole mon thaki ase. Aru tai khan sob manu dukh buje aru pray kure, ki problem hoile bi, ki hoile bi, digdar hoile bi, bhal hobole bi, bia hoile bi, tai khan pratna bishi bhal kuri de. Sob manu ke, kine alag manu hoile bi, plains manu hoi, Nepali hoi, ki manu hoile bi, tai khan madad kuria toh bishi bhal pa kuri thake. Ami bi khushi pai, aru ami bi Kohima te ase. Aru tai khan yate mili na chuli ase bhal para. Tai khan manu ke respect bishi bhal pa kure. To apni khan paise koile toh etu video bishi manu te share kuribi. Apni ahibi to, ahibi to apni. Ahibi, agi de ahibi. Tumi ki dukh ase? Ahibi to, ahibi to. Hat tinya koribi to. Check koribi to ase na nai. Tababi, tababi. Ase na nai? Nai hoise. Mata tu bi sabi. Ase na nai? Nai, nai. Isu ke dhanyabad dibo de.